dado cuenta que era para mí, amores. Esto es como para engancharme, que yo pague y compre esas colonias, amores. Oh my God. No voy a caer de momento, ¿vale? La probé allí en el sitio y yo dije, me la llevo. Me la llevo, mis amores. Esta colonia me costó como 70 y pico de euros, no me acuerdo, 78. Bueno, mira, tengo el ticket aquí. 79,95, o sea, me costó 80 euros, amores. Pero ya lo vale. 80 euros me costó y huele riquísimo. Yo sé que le va a encantar, yo sé que él va a amar esa colonia. Oh my God, de hecho incluso tiene los colores de la bolsa, de los nombres, de todo. Me encantó. No me había fijado en ese detalle, de hecho. Y por aquí me dieron, aunque yo creo que esto es para mí, me dieron estas muestras de perfumes. Sí, es para mí. No me había dado cuenta que era para mí, amores. Esto es como para engancharme, que yo pague y compre esas colonias, mi amores. Oh my God. Pero no voy a caer de momento, ¿vale? Porque yo tengo perfumes ahí que ni siquiera los he abierto, ¿vale? Así que no voy a caer. Aquí viene una de las cosas que me hace mucha ilusión regalarle, porque sí que es verdad que